En esta clase vamos a estudiar qué es un soplo cardiovascular, las manifestaciones clínicas y todo el manejo que tenemos que tener en el consultorio dental para tener una atención segura en este tipo de pacientes. También veremos cuáles son los procedimientos dentales que requieren una profilaxis antimicrobiana y el tipo de medicamentos que les tenemos que dar. El corazón tiene 4 válvulas cardíacas. 2 que separan las aurículas de los ventrículos, que es la mitral y la válvula tricúspide. Y 2 más que sirven de salida para la arteria aorta y la arteria pulmonar, que llevan su mismo nombre. Un defecto en el cierre de cualquiera de estas válvulas permite que la sangre regrese violentamente, originando un fuerte ruido al momento de la contracción cardíaca, favoreciendo al estancamiento de sangre debido a la falta de la expulsión completa de la misma. En muchas ocasiones es necesario indicar una profilaxis antibiótica cuando se realizan procedimientos quirúrgicos invasivos e incluso bucales. El indicar un antibiótico en estos casos es para evitar una endocarditis infecciosa, es decir, una infección microbiana que en el 80% de los casos está generada por estreptococos o estafilococos, pero también puede ser colonizado el endocardio por algunos hongos o virus. La endocarditis infecciosa se origina cuando nosotros hacemos un procedimiento quirúrgico dental invasivo, alguna extracción dental, una colocación de implante, algún procedimiento que genere una bacteremia en un paciente que tenga algún defecto valvular. En ese momento las bacterias se introducen al torrente sanguíneo y llegan hasta donde está el tejido dañado de la válvula, donde se van a alojar, en donde inicia la colonización y reproducción microbiológica. Los procedimientos dentales que requieren una profilaxis antibiótica son los siguientes: extracciones dentales, tratamientos de endodoncia, cirugía periapical, colocación de implantes dentales, algún tipo de injerto. La mayor parte de los procedimientos periodontales, como es el de tartraje, la cirugía periodontal, los curetajes, las citas de mantenimiento. En el caso de tratamientos de ortodoncia, en el caso de colocar bandas, pues se necesita una profilaxis antimicrobiana. En las tomas de biopsia e incluso en los retiros de puntos. Todos aquellos procedimientos en donde se genere una bacteremia es necesario cubrir al paciente. El antibiótico con el que vamos a cubrir al paciente es la amoxicilina. ¿Por qué la amoxicilina? Porque el 80% de las bacterias que han colonizado o que han generado una endocarditis infecciosa son los estreptococos. Y estos son sensibles a la amoxicilina. Entonces el esquema antimicrobiano es darle 2 gramos de amoxicilina 1 hora antes del procedimiento y no se necesita una dosis posterior. La dosis en los niños es de 50 miligramos por kilogramo de peso. Si el paciente fuera alérgico a la penicilina o a la amoxicilina, estaríamos indicando 600 miligramos de clindamicina vía oral 30 a 60 minutos antes del procedimiento. Y para los niños, de igual manera, si fueran alérgicos, estaríamos dando una dosis de 20 miligramos por kilogramo de peso. Una vez que tenemos en la consulta un paciente con un soplo cardiovascular, es muy importante entonces concientizarlo de que su estado de salud bucal debe de ser perfecto. Y será un objetivo el realizar todos los procedimientos necesarios para mantener una boca sana. La prevención en estos pacientes es la mejor estrategia. Hay que enseñarles perfectamente bien las técnicas de cepillado, el uso del hilo dental e incluso el uso de pastillas reveladoras para que ellos verifiquen las zonas en donde no se están lavando correctamente. Y debemos de considerar el uso de clorhexidina previo al tratamiento dental programado.